مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور صلى الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Yang saya muliakan pengerusi majlis kita pada malam yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dimuliakan lagi dikasihi pengerusi Masjid Sultan Azlan Shah Datuk Ghazali bin Haji Jalal serta juga ahli jawatan kuasanya. Tidak ketinggalan para imam-imam muazzin yang bertugas di dalam masjid ini, juga kepada para alim ulama,
tuan-tuan guru, para asatizah, datuk-datuk yang saya tidak dapat nak menyebut nama mereka satu persatu, tetapi tidak mengurangkan rasa hormat saya kepada mereka sebagai orang-orang yang berkhidmat di dalam masjid ini, juga di dalam masyarakat umum di Ipoh ini. Seterusnya kepada hadirin hadirat, muslimin dan muslimat, ibu-ibu, bapa-bapa, kakak-kakak, abang-abang, anak-anak yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala telah memberi kesempatan kepada kita untuk berada di dalam majlis yang sangat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya tuan-tuan sekalian, apabila sampai sahaja bulan Rabiul Awal, maka setiap umat Islam di dalam dunia ini, bukan hanya di Malaysia ini, bahkan di seluruh dunia umat Islam sentiasa menanti-nanti, sentiasa menunggu-nunggu kehadiran bulan Rabiul Awal, kerana bulan inilah tuan-tuan sekalian diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala rahmatnya yang tidak berputus-putus sehinggalah pada hari ini tuan-tuan sekalian. Maka beruntunglah bagi orang-orang yang bergembira menunggu akan kehadirannya bulan Rabiul Awal. Bahkan kata guru kami Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz menyatakan bahawasanya kewajipan kita mencintai Rasulullah ataupun kewajipan kita menyambut hari keputeraan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sepatutnya bukan hanya pada bulan Rabiul Awal, bahkan ianya berjalan setiap detik, setiap saat di dalam kehidupan seorang Muslim. Kenapa dan mengapa guru kami mengatakan begitu? Kerana tuan-tuan yang saya hormati sekalian, siapakah yang lebih berjasa di dalam kehidupan kita? Siapakah orangnya yang menunjukkan kepada kita jalan untuk kita sampai kepada Allah Subhanahu wa taala? Dan siapakah orangnya tuan-tuan sekalian yang telah menyelamatkan kita daripada memasuki dalam neraka Allah Subhanahu wa taala? Ditambah lagi oleh guru kami tuan-tuan sekalian bahawasanya apabila ditanya kepada beliau, apakah hukum menyambut hari keputeraan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan apakah hukumnya bergembira menyambut hari keputeraan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka kata guru kami, nyaris-nyaris kami nak menyatakan bahawasanya menyambut hari keputeraan baginda Nabi ini adalah suatu yang wajib. Nyaris-nyaris, bukan bermakna wajib kalau tak buat berdosa, tetapi nyaris-nyaris kami nak menghukumkan bahawasanya menyambut hari keputeraan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini suatu kewajipan ke atas umat Islam. Mengapa dan kenapa tuan-tuan sekalian? Di dalam qasidahnya, di dalam bait-bait syairnya yang ditulis oleh guru kami dalam kitab Diya Ulami, kitab berkenaan dengan Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Habib Omar menyatakan tuan-tuan sekalian,
Qad basyarat Suwaibatu sayyidaha Aba Lahabin a'taqaha farhana. Telah bergembiralah Suwaibah yang dimerdekakan oleh Abu Lahab penghulunya. Yang Suwaibah ini adalah hamba bagi Abu Lahab, dimerdekakan oleh Abu Lahab kerana Suwaibah telah memberitahu kepada Abu Lahab ketika itu berada di Kaabah, menyatakan bahawasanya kamu sudah dapat anak saudara, maka serta-merta dimerdekakan Suwaibah itu, tuan-tuan sekalian. Lalu tuan-tuan sekalian, lam yansa khaliquna lahu bi farhatihi bil Mustafa farhana. Disebut di situ, tuan-tuan sekalian, tidak dilupakan oleh Tuhan kita, yakni Allah Subhanahu wa taala, tidak lupa kepada Abu Lahab yang telah merdekakan Suwaibah dengan sebab gembiranya dia menyambut keputeraan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak dilupakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan sekalian, apa yang dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala bizal hadisi, di dalam ini hadis, ada hadis yang menyebutkan tuan-tuan sekalian bahawasanya dengan kegembiraannya Abu Lahab, gembira dengan merdekakan hambanya dengan sebab dia mendapat anak saudara yang namanya Muhammad. Lalu tuan-tuan sekalian, annal azaba mukhaffafun fi kulli isnaini, dan diringankan azab oleh Allah Subhanahu wa taala akan Abu Lahab di dalam alam barzah, diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala tiap-tiap hari Isnin, tuan-tuan sekalian. Hadza ma'al kufri, ini berlaku pada orang kafir. Sedang kita tahu, tuan-tuan sekalian, dalam sejarah orang yang paling menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Abu Lahab. Tetapi tuan-tuan sekalian, dengan gembiranya Abu Lahab menyambut keputeraan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan merdekakan Suwaibah, Allah Taala ringankan azab. Ringankan azabnya, tuan-tuan sekalian, tidak diberi kepada ahli neraka yang lain, tidak diberi kepada orang neraka yang tidak diberi keringanan ini, tuan-tuan sekalian, hanya diberi kepada Abu Lahab yang kafir, tuan-tuan sekalian. Apa yang diberi oleh Allah Taala? Diberi oleh Allah Taala tiap-tiap hari Isnin, daripada malam Isnin tenggelam matahari hari Ahad, tuan-tuan sekalian, masuk hari Isnin, maka akan keluar ma'ul barid, air yang sejuk, nak keluar daripada jari telunjuk Abu Lahab, lalu dihisap oleh Abu Lahab sampai tenggelam matahari hari Isnin, tiap-tiap hari Isnin. Maknanya, tuan-tuan sekalian, seminggu sekali Abu Lahab diringankan oleh Allah Subhanahu taala azabnya, tuan-tuan sekalian, dengan sebab menyambut hari keputeraan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadza ma'al kufri, ini berlaku pada orang kafir. Fa kaifa bi farhatin min zi fuadin imtila imana. Bagaimanakah kalau orang yang bergembira menyambut hari keputeraan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sedangkan hatinya, tuan-tuan sekalian, penuh keimanan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Adakah Allah Subhanahu wa taala akan mensia-siakan kegembiraan kita, tuan-tuan sekalian? Adakah Allah Subhanahu wa taala akan tidak memandang kepada kegembiraan kita pada malam ini, tuan-tuan sekalian, dengan sebab hati kita penuh dengan keimanan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Soalan ini, tuan-tuan sekalian, kalau ditanya kepada kita semua, tentu kita akan mengatakan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala takkan membiarkan kita, tuan-tuan sekalian. Sebab itu, tuan-tuan sekalian,
kata guru kami Al-Habib Kazim bin Ja'far Al-Thaqaf menyebutkan tuan-tuan sekalian, tiap-tiap orang yang beriman kepada Allah dan Rasul telah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam hatinya tuan-tuan sekalian, iaitu cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sudah tersedia, sudah berada di dalam hati tiap-tiap orang yang beriman dengan Allah, yang beriman dengan Rasul. Sudah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala cinta kasih di dalam hatinya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunggu untuk digerakkan sahaja. Ibarat tuan-tuan sekalian, dalam ni ada teh, kita letak gula tuan-tuan sekalian. Kalau kita tak kacau tuan-tuan sekalian, adakah teh itu akan jadi manis? Teh O, kopi O, Nescafe dan sebagainya tuan-tuan sekalian. Ini dalam cawan ini kita letakkan Nescafe dan kita letakkan gula tanpa dikacau tuan-tuan sekalian, tidak akan manisnya tuan-tuan sekalian teh tersebut atau minuman tersebut. Begitulah tuan-tuan sekalian, dalam hati kita yang sudah sedia kemanisan cinta kepada Allah dan Rasul perlu digerakkan. Itu kata guru kami Al-Habib Kazim bin Ja'far As-Thaqaf, perlu digerakkan. Lalu bagaimana kita nak menggerakkan cinta yang telah sedia ada tuan-tuan sekalian? Bagaimana kita nak merasa kemanisan cinta itu tuan-tuan sekalian kalau kita tak gerakkan? Maka macam mana kita nak gerakkan? Yang kita nak gerakkan tuan-tuan sekalian ialah majlis-majlis yang seperti ini. Sebab itulah tuan-tuan sekalian, kata guru kami dalam kitab dia ulamanya, dia menyebutkan bahawasanya bila karrizikra wasfi Muhammadin kaima tuziha anil qulubir rana. Demi Allah, kata Habib Omar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz, demi Allah, ulang-ulanglah kamu menyebutkan sifat Muhammad, sifat Rasulullah. Kenapa tuan-tuan sekalian kita kena ulang? Kaima tuziha anil qulubir rana. Mudah-mudahan agar dengan kita mengulang-ulangkan menyebut sifat Muhammad, sirah Rasulullah, menyebutkan cara perjuangannya, akhlaknya, tata susilanya, perkataannya, percakapannya, makanannya, kita sebut tuan-tuan sekalian, kaima tuziha anil qulubir rana, agar hati kita tuan-tuan sekalian bersih daripada sifat-sifat yang tercela, bersih daripada sifat-sifat yang mazmumah. Mohon maaf, mohon ampun tuan-tuan sekalian, saya susun jadi saya yang 10. Tuan-tuan sekalian, kalau saya sebut macam ni, takut-takut tuan-tuan sekalian ada di antara kita yang terkesan ataupun yang terasa hatinya, saya mohon maaf sebab saya insan biasa yang lemah, yang mungkin ada perkataan saya pada malam ni tidak disetujui atau mungkin akan mengguris hati tuan-tuan. Bukan itu niat saya. Bahkan ia untuk membuka minda kita, untuk membuka fikiran kita, untuk kita terjemahkan bagaimanakah tajuk pada malam ini tuan-tuan sekalian. Alangkah indahnya kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepatutnya tajuk ini tuan-tuan sekalian, sepatutnya tajuk ini kalau tersebut alangkah indahnya mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan sekalian, sudah tidak perlu diberi tajuk ini tuan-tuan sekalian. Sepatutnya kita letak tajuk ini tuan-tuan sekalian, hendaklah kita menghabiskan seluruh tubuh badan kita ini untuk mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pernah berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, anta ahabbu
engkau yang paling aku cintai lebih daripada segala-galanya ya Rasulullah, illa nafsi, melainkan diri aku. Maknanya tuan-tuan sekalian, Sayyidina Umar kata, ya Rasulullah, engkau lebih aku cintai lebih daripada segala-galanya kecuali diriku. Maksudnya tuan-tuan sekalian, Sayyidina Umar mencintai diri dia. Walaupun dia cinta Rasul, tapi ada juga cinta itu meletak kepada dirinya tuan-tuan sekalian. Lalu Rasulullah mengatakan, la ya Umar, tidak begitu wahai Umar. Bukan begitu wahai Umar. Lalu Umar bertanya, wa kaifa ya Rasulullah, bagaimana Rasulullah? Maka Rasulullah mengatakan, ya Umar, hendaklah kamu mencintai kepada aku lebih daripada segala-galanya, termasuk dirimu ya Umar. Maka Umar mengatakan, sekarang wahai Rasulullah, aku sudah mencintaimu ya Rasulullah lebih daripada segala-galanya, termasuk diri aku sendiri wahai Rasulullah. Maka Nabi mengatakan, al-an ya Umar, sekarang baru diakui cintamu, diakui imanmu, diakui imanmu wahai Umar. Ini menunjukkan tuan-tuan sekalian, tahap mana cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, begitulah tahap keimanan kita tuan-tuan sekalian. Dengan kata lain, nak melihat tebal mana kita punya iman, kuat mana kita punya iman, hebat mana kita punya iman, maka sukalah dengan banyak mana kita mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk menggerakkan cinta ini tuan-tuan sekalian, maka mari sama-sama kita menyingkap beberapa kisah, beberapa sejarah untuk kita gerakkan cinta yang telah sedia ada dalam jiwa kita ni tuan-tuan sekalian. Dalam satu hadis yang panjang lebar, saya ambil dalam sebuah kitab tuan-tuan sekalian. Dan dalam kitab tu tuan-tuan sekalian disebutkan bahawasanya dalam kitab tersebut, kalau tak silap saya, dalam kitab Imam Bukhari, saya tak ingat dalam yang hadis yang keberapa, tapi disebutkan bahawasanya tuan-tuan sekalian ialah hadis dalam bab janaiz. Kalau tak silap saya, dalam bab janazah. Baik. Dalam hadis itu tuan-tuan sekalian, saya cuba akan bacakan satu persatu kisah tu tuan-tuan sekalian, yang mana dalam kisah tu kita akan melihat betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyebut bahawasanya aku dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada Nur Muhammad. Yang ini tuan-tuan sekalian, saya mohon maaf, saya mohon ampun sekiranya tuan-tuan sekalian ada di kalangan kita akan membangkang ataupun mengiktiraf akan hadis tersebut tuan-tuan sekalian. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamma qatarafa adamul khati'ata qala ya rabbi as'aluka bihaqqi Muhammadin lima ghafarta li. Faqala Allah ya Adam wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluquhu. Qala ya Rabbi li'annaka lamma khalaqtani biyadika wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aitu ala qawaimil arsyi maktuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fa'alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabbal khalqi ilaika. Faqala Allah sadaqta ya Adam innahu la ahabbul khalqi ilayya ud'uni bihaqqihi faqad ghafartu laka walaula Muhammadun ma khalaqtuka ya Adam.
Dalam hadis ini tuan-tuan sekalian menyebutkan lamma tarafal adamul khati'ata, tak kala Adam melakukan satu kesilapan, satu kesalahan di dalam syurga. Qala, dalam hadis ni tuan-tuan sekalian, dia tak cerita lepas daripada Adam melakukan kesilapan, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan Nabi Adam turun di atas muka bumi ini tuan-tuan sekalian. Dan Adam sujud kepada Allah Subhanahu wa taala dalam riwayatnya tuan-tuan sekalian, selama 40 tahun Nabi Adam sujud kepada Allah Subhanahu wa taala kerana menyesali daripada perbuatannya anak di dalam syurga itu tuan-tuan sekalian. Selepas daripada dia 40 tahun, dia panggung kepala dia bangun daripada sujudnya tuan-tuan sekalian. Lalu dia mengatakan, qala ya Rabbi, berkatalah Adam alaihissalam, hei Tuhanku, as'aluka, aku memohon kepadamu ya Allah, bihaqqi Muhammadin, dengan kebenarannya Muhammad, dengan kebenarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lima ghafarta li, dengan kebenarannya Muhammad ini ya Allah, ampunkan dosa aku, kata Nabi Adam alaihi salam. Lalu tuan-tuan sekalian, Allah Taala membalas kepada Nabi Adam alaihi salam, faqala Allahu ya Adam, berkata berfirmanlah Allah Ta'ala, wahai Adam, wa kaifa arafta Muhammadan, bagaimana wahai Adam kamu mengetahui Muhammad, walam akhluquhu, sedangkan aku tak menjadikan lagi Muhammad, aku belum jadikan dia lagi, aku belum zahirkan dia lagi tuan-tuan sekalian, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada Adam. Lalu Adam membalas perkataan Allah Subhanahu wa taala, qala, berkatalah Adam, ya Rabbi la annaka, wahai Tuhanku, sesungguhnya tak kala engkau menjadikan akan daku dengan dua tanganmu ya Allah, wa nafakhtu fiyya ruhika, dan engkau meniupkan rohmu di dalam tubuh badan aku, kata Adam. Rafa'tu rafsi, tak kala dia dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala boleh dia bergerak setelah ditiupkan roh ke dalam jasadnya Nabi Adam alaihi salam, maka Adam mengangkat kepalanya. Rafa'tu ra'si, maka mengangkat oleh aku akan kepala aku, kata Adam. Fara'aitu, maka aku melihat ala qawaimil arsy, di atas tiang-tiang arsy Allah Subhanahu wa taala, maktuban, tertulis kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka tuan-tuan sekalian, bila Adam melihat kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, fa'alimtu, maka aku pun mengetahuilah, kata Adam, annaka, sesungguhnya, lam tudif, engkau tidak akan mengidofatkan, engkau tidak menyandarkan namamu dengan satu nama lain kecuali nama itu yang paling engkau cintai ya Allah, yang paling engkau kasihi ya Allah, nama makhluk yang paling engkau kasihi ya Allah. Maka bila dengar Adam kata macam tu, faqala Allah, berkatalah Allah Subhanahu wa taala, sadaqta ya Adam, maka berkata Allah Ta'ala, benar engkau wahai Adam, la ahabbal khalqi, sesungguhnya anak kasih aku nisbah makhluk ang ilayya, kepada aku, itulah nama Muhammad, adalah nama yang paling aku kasih, ataupun makhluk yang paling aku cintai adalah Muhammad Rasulullah. Maka tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala mengatakan, ud'uni, engkau berdoa minta ampun kepada aku, kata Rasulullah Allah Ta'ala kepada Adam,
bihaqqihi, dengan kebenarannya Muhammad ini, ghafartu laka, maka dengan sebab engkau berwasilahkan nama Muhammad, maka aku mengampunkan engkau wahai Adam. Walaula Muhammadun, jika tidak kerana Muhammad, tuan-tuan sekalian, jika tidak kerana Muhammad, kata Allah Ta'ala, ma khalaqtuka ya Adam, aku takkan menjadikan engkau wahai Adam. Satu riwayat yang lain menyebutkan, tuan-tuan sekalian, kalau laulahu, jika tidak kerananya, jika tidak kerana Muhammad, ma khalaqtun nara wala jannata walal malaika wala Adam ma khalaqtuhum. Aku tak menjadikan neraka, aku tak jadikan syurga, aku tak jadikan Adam, bahkan aku tidak menjadikan makhluk sekaliannya kecuali kerana Muhammad. Dalam satu hadis yang lain, tuan-tuan sekalian, dia menyebutkan bahawasanya ana kuntu amamallah nurun, adalah aku dulu di hadapan Tuhanku adalah cahaya, tuan-tuan sekalian. Maka di sinilah kita, tuan-tuan sekalian, nak bahas ini, tuan-tuan sekalian. Dalam hadis yang saya baca ni, beberapa pengajaran, beberapa iktibar yang kita boleh ambil, tuan-tuan sekalian. Minta maaf, minta ampun kalau ada di kalangan kita ni, tuan-tuan sekalian, tidak setuju dengan bertawassul, tuan-tuan sekalian. Inilah dalil kita, inilah nas kita, dan banyak lagi hadis-hadis lain menunjukkan keharusannya kita bertawassul, tuan-tuan sekalian. Kalau ada orang mengatakan bahawasanya, tuan-tuan sekalian, bertawassul dengan orang hidup bolehlah, bertawassul dengan orang yang hidup bolehlah, sedangkan ketika itu, tuan-tuan sekalian, Nabi Muhammad sudah wujud ke belum wujud? Rasulullah dah wujud ke belum wujud? Masa tu Muhammad Rasulullah belum lagi dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, hanya namanya saja yang wujud. Berwasilahkan, bertawassulkan kepada Rasulullah Muhammad, maka Allah Taala mengatakan, aku ampunkan engkau wahai Adam. Kenapa, tuan-tuan sekalian? Adakah, tuan-tuan sekalian, tak perlu ke, apakah perlu Adam mengatakan bihaqqi Muhammadin? Kenapa dia tak minta terus, ya Allah, ampunkan dosa aku ya Allah? Apakah Allah Subhanahu taala tidak mampu nak mengampunkan Adam, tuan-tuan sekalian, tanpa bertawassul kepada Muhammad? Apakah Allah Ta'ala tidak boleh mengampunkan Adam alaihissalam, tidak boleh memaafkan dia tanpa berwasilahkan pada Muhammad? Tentu kita semua akan jawab, Allah berkuasa mengampunkan Adam walaupun tidak bertawassul kepada Muhammad. Ini, tuan-tuan sekalian, kisahnya Adam alaihissalam. Maka, tuan-tuan sekalian, kalau kita, tuan-tuan sekalian, dalam satu hadis, dalam satu kisah lain, tuan-tuan sekalian, dia menyebutkan bahawasanya satu orang aulia illah yang sibuk dengan Allah Subhanahu wa taala, yang sibuk dengan zikrullah, yang sibuk dengan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia terlupa untuk berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terlupa wali Allah ini, tuan-tuan sekalian. Dia sibuk sangat dengan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu malam, tuan-tuan sekalian, aulia illah ini bermimpi berjumpa dengan Rasulullah. Lalu Rasulullah mengatakan, hei si fulan, engkau dah lupa kepada aku ke wahai si fulan? Lalu si fulan aulia illah ini mengatakan, ya Rasulullah, maafkanlah saya, maafkan aku, ampunkan dosa aku, ampunkan kesalahan aku ya Rasulullah. Aku lupa sebab aku sibuk nak mencintai Allah Subhanahu wa taala. Lalu dalam mimpi tersebut, tuan-tuan sekalian, Rasulullah berkata kepada aulad tersebut, kamu tahu tak, segala ibadat kamu, segala apa yang kamu lakukan tanpa aku tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanpa aku, tanpa menyebut doa kamu, tanpa menyebut selawat ke atas aku, tanpa menyebut nama aku, tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Maka jelas pada kita tuan-tuan sekalian bahawasanya Nabi Muhammad adalah makhluk yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bermakna tuan-tuan sekalian, kalau kita mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau kita meletakkan cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka tuan-tuan sekalian bererti kita sudah mencapai cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Guru saya ketika menyampaikan tuan-tuan sekalian akan ayat Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan olehmu ya Muhammad kepada sahabatmu, kepada umatmu, jika mereka kul in kuntum tuhibbunallah, jika kamu kasih, yakni sahabat umat dia kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, fattabi'uni, ikutlah olehmu akan daku, yakni akan Rasulullah, yuhibbukumullah, nescaya kamu semua akan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Syekh Muhammad Hariri, guru saya, guru kami mengatakan tuan-tuan sekalian, Syekh Muhammad Hariri ni orang Yafi', orang Yaman Utara. Yafi'. Saya pernah pergi menadah dengan dia tuan-tuan sekalian. Dalam menghuraikan ayat ni, dia menyebutkan ma fi tariq usul ilallah, tidak ada jalan untuk menyampaikan kita kepada kasih Allah. Tidak ada jalan untuk kita sampai kepada Allah Subhanahu wa taala illa bi tariqi Muhammadin, melainkan dengan jalan yang telah dirintis oleh Muhammad Rasulullah. Saya kembali balik kepada hadis itu tadi tuan-tuan sekalian. Di bawah tu menyebutkan walaula Muhammadun ma khalaqtuka walaulahu ma khalaqtu Adam wan nara wal jannata wal alamin kulluhu, kalau aku tak menjadikan Adam, syurga, neraka dan sekalian makhluk sekaliannya kecuali kerana Muhammad. Bermakna tuan-tuan sekalian, dalam ini hadis menyebutkan bahawasanya tuan-tuan sekalian, kita ni makhluk ini dijadikan dengan nur Muhammad, nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disebut tuan-tuan sekalian, tak menjadikan Adam, maknanya manusia, walaupun manusia yang terbit daripada sulang tulang sulbi Adam alaihissalam ini tuan-tuan sekalian, ada yang kafir, ada yang beriman, ada yang ahli maksiat, ada yang ahli ibadat, ada yang jahat, ada yang baik, dan ada bermacam-macam tuan sekalian. Maka dijadikan daripada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantas kerana inilah tuan-tuan sekalian, mohon ampun, mohon maaf, lantas kerana inilah tuan-tuan sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memandang setiap makhluk, memandang setiap yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pandangan kasih sayangnya, dengan pandangan cintanya tuan-tuan sekalian, walaupun orang kafir sekalipun. Sebab itu mohon maaf, mohon ampun tuan-tuan sekalian, maka Rasulullah mengembangkan agama Islam ini tuan-tuan sekalian, adakah dengan, takut saya nak menyebut kalimah ini tuan-tuan sekalian, adakah Rasulullah menyampaikan agama Allah Subhanahu wa taala dengan menebarkan fitnah, dengan menebarkan kata umpat keji, dengan kekasaran? Dalam sejarah menyebutkan tuan-tuan sekalian, berapa ramai orang Nasara, berapa ramai orang Yahud, berapa ramai orang Majus masuk Islam dengan melihat akhlaknya Rasulullah. Rasul memandang walaupun dia kafir sekalipun, dipandang dengan cinta, dipandang dengan kasih sayang.
Sebab itu tuan-tuan sekalian, kalaulah Rasulullah ini tuan-tuan sekalian mengembangkan Islam ini dengan kemarahan, dengan permusuhan, bagaimana rahmat Allah untuk sampai kepada orang yang kita seru. Sedangkan kemurkaan Rasulullah itu juga berarti di situ dah letaknya kemurkaan Allah. Sekiranya tuan-tuan sekalian, Rasulullah mengembangkan agama dengan permusuhan, dengan maki hamun, dengan segala macam umpat keji, nista dan sebagainya tuan-tuan sekalian, maka bagaimana rahmat Allah nak sampai kepada orang yang didakwahnya itu? Begitulah tuan-tuan sekalian, kita dengan anak kita, guru dengan muridnya tuan-tuan sekalian, kalau bagaimana anak nak dapat hidayah kalau si bapa sudah maki hamun dia? Bagaimana seorang anak murid untuk mendapat rahmat Allah, untuk mendapat nurullah, untuk mendapat ilmu Allah SWT jika guru sudah maki hamun dia? Mohon maaf tuan-tuan sekalian. Datuk, saya minta maaf. Cuba kita lihat dalam satu peperangan yang disebut peperangan Mustalik. Dalam peperangan Mustalik ini tuan-tuan sekalian, telah berlaku satu perselisihan faham di antara orang Muhajirin dan orang Ansar. Punca perbalahan ini tuan-tuan sekalian hanya kecil sahaja puncanya tuan-tuan sekalian. Tetapi kerana adanya di dalam kumpulan orang Muslim itu yang dinamakan munafik. Yang ini munafik ni ialah orang yang menyembunyikan kekafirannya, menzuhirkan keislamannya tuan-tuan sekalian. Sedangkan Rasulullah tahu orang yang munafik ini siapa orang yang munafik, dan ada penulisnya tuan-tuan sekalian. Kalau tak silap saya, Huzaifah ibnul Yaman adalah orang yang dilantik oleh Rasulullah untuk menulis siapakah di kalangan orang Muslim pada ketika itu adalah orang munafik. Ditulis namanya. Hanya mereka berdua saja yang tahu, Rasulullah dan Huzaifah ibnul Yaman, yang tahu nama orang munafik. Sebab itulah ada di kalangan sahabat, jika sekiranya Huzaifah tak pergi sembahyang jenazah seorang itu, maka sahabat lain pun tak pergi dah tuan-tuan sekalian. Kenapa? Sebab Huzaifah saja yang tahu orang tu munafik tuan-tuan sekalian. Yang Rasulullah sudah tentu. Maka tuan-tuan sekalian, dalam peperangan Mustalik itu, maka terpecahlah tuan-tuan sekalian sehingga nak berlakunya peperangan saudara di antara orang Muhajirin dan orang Ansar. Muhajirin orang Makkah berhijrah ke Madinah, orang Ansar orang Madinah sendiri yang menolong orang Islam tuan-tuan sekalian yang berhijrah ke Madinah. Nak berlaku peperangan dah ni disebabkan Abdullah bin Ubay bin Salul. Maka tuan-tuan sekalian, bila dah pecah yang benda ni dipunca daripada Abdullah bin Ubay bin Salul, maka Umar tuan-tuan sekalian yang sering berada di tepi Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah membukakan pedangnya tuan-tuan sekalian, yang berkilat-kilat pedangnya tuan-tuan sekalian, meminta kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, izinkan aku pancung kepala Abdullah bin Ubay bin Salul." Maka Rasulullah mengatakan tuan-tuan sekalian, "Jangan wahai Umar, nanti ada perkara yang lebih besar akan berlaku wahai Umar," kata Rasulullah kepada Umar. "Nanti akan pecah fitnah
Muhammad bunuh umat Islam, Muhammad bunuh orang dia sendiri, Muhammad bunuh orang Islam. Sedangkan ketika itu tuan-tuan sekalian, Abdullah bin Ubay mengucap syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Pada hari ini tuan-tuan sekalian yang kita jadikan musuh, Masya Allah, tabarakallah. Kita tengok orang tu yang berselisih pendapat dengan kita, kita hukum dia musuh aku. Sampai kita berpecah belah, tak bertegur siapa tuan-tuan sekalian. Sedangkan solat dalam waktu yang sama, imam mengucap amin, kita sama-sama ucap amin. Imam tu baca surah, kita baca Fatihah, Quran yang sama, kiblat yang sama, bernabikan nabi yang sama, bertuhankan Allah yang sama. Masya Allah, tabarakallah. Di mana punca sekalian ini tuan-tuan sekalian? Di mana punca sekalian ini? Kalau saya tinggikan suara, saya bukan marah pada tuan-tuan. Sedikit pun saya tidak meletakkan kemarahan saya pada tuan-tuan. Cuma saya nak melihat benda ni harus kita jadikan satu perbincangan, bersihkan hati kita tuan-tuan sekalian, buka dada kita, buka fikiran kita. Jangan pandang kepada apa-apa pegangan. Letak kalimah Allah di hadapan, letak kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah di hadapan kita tuan-tuan sekalian. Cerita peperangan Mustalik tadi tuan-tuan sekalian, bila Omar dah angkat pedang tuan-tuan sekalian, lalu datang anak Abdullah bin Ubay bin Salul, "Ya Rasulullah, adakah engkau telah mengeluarkan arahan untuk membunuh bapa aku ya Rasulullah?" Anak kepada Abdullah bin Ubay bin Salul, adakah engkau telah mengeluarkan arahan untuk membunuh bapa aku ya Rasulullah? Lalu Nabi mengatakan, "Tidak wahai anak Abdullah bin Ubay bin Salul, bahkan dia orang yang solat di belakang aku. Bahkan dia yang ia yang mengucap syahadah di hadapan aku," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan tuan-tuan sekalian, mohon ampun saya nak tanya pada tuan-tuan, pada ketika itu Rasulullah tahu dah Abdullah bin Ubay bin Salul ni munafik. Tetapi kenapa Rasulullah tidak mengarahkan bunuh wahai Umar? Kenapa begitu tuan-tuan sekalian? Sebab kelembutan Rasulullah dalam berdakwah, menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Bilal bin Rabah. Tuan-tuan tahu tak macam mana cerita Bilal bin Rabah masuk ke dalam agama Islam? Bilal bin Rabah adalah hamba bagi seorang kafir Quraisy yang namanya Umayyah bin Khalaf. Tiap-tiap malam Bilal ini tidak dibenarkan tidur oleh Umayyah bin Khalaf. Dia dikerah bekerja. Mengisar gandumnya dijadikan tepung untuk dijual dan untuk dimakan. Dan bukan saja tepung, bahkan apa-apa saja kerja yang berat-berat dipikul kepada Bilal bin Rabah. Maka tuan-tuan sekalian, tiap-tiap malamlah ada satu orang yang datang menolong Bilal. Tiap-tiap malam ada orang yang datang menolong Bilal. Malam ni datang lagi, malam besok datang lagi. Bahkan tidak dibenarkan Bilal bekerja. Orang ni datang, "Bilal, kamu rehat, aku yang bekerja." Anak dikisarkan gandum dan sebagainya, jadikan tepung, diletakkan dalam guni dan sebagainya. Orang tu masuk malam yang ketiga, yang keempat. Bilal bertanya kepada orang tersebut, "Siapakah kamu wahai orang muda?" Maka orang tu mengatakan, "Aku adalah Muhammad." Maka Bilal tuan-tuan sekalian terus mengatakan,
Adakah engkau yang menjadi isu di Makkah ini sekarang? Engkau membawa satu agama baru? Maka diceritakan oleh Rasulullah kepada Bilal, cerita tuan-tuan sekalian tentang keistimewaan agama Allah Subhanahu wa taala. Lalu tuan-tuan sekalian, Bilal memeluk agama Islam di hadapan Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah. Tengok tuan-tuan sekalian, ada tak Rasulullah memburukkan Umayyah bin Khalaf? Ada tak Rasulullah memaki hamun Abu Lahab dan Abu Jahal, tuan-tuan sekalian? Bahkan Nabi berdakwah menceritakan, tuan-tuan sekalian, keistimewaan agama kita, agama yang dibawa daripada Allah Subhanahu wa taala kepada sekalian manusia. Tidak ada beza kulit hitam ke dia, kulit putih ke dia, kulit merah ke dia, rambut kerinting ke dia, bangsa Cina ke dia, bangsa India ke dia, semua adalah rahmatan lil alamin. Cuba ini ada pada setiap da'i, setiap pendakwah yang ada di Malaysia ini khususnya, tuan-tuan sekalian, dengan tidak memandang sesuatu yang buruk kepada orang yang didakwahnya, tuan-tuan sekalian. Maka sunnah yang saya nak sebut hari ini, tuan-tuan sekalian, mencintai Nabi SAW ini ialah dengan bagaimana, tuan-tuan sekalian, mari kita melihat sejarah Rasulullah SAW. Tuan-tuan sekalian, kita nak gerakkan cinta Nabi kepada kita. Bahkan tuan-tuan sekalian, Nabi sangat cinta kepada umatnya. Anak di mana ayatnya, tuan-tuan sekalian? Saya mohon maaf sebab saya akan sentuh sikit, tuan-tuan sekalian, berkenaan dengan hadis ummati yang menjadi kontroversi pada baru-baru ini, tuan-tuan sekalian. Saya tak mengatakan hadis tu tak ada ke, wujud ke tak wujud, tapi guru kami kata hadis tu ada dalam Sahih Bukhari. Tapi tak sempat nak cari tadi, tuan-tuan sekalian, lafaz hadis tersebut, tapi cukup dengan ayat Quran ini, tuan-tuan sekalian. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Laqad jaa, sesungguhnya akan datang, sesungguhnya telah datang, rasulun min anfusikum, seorang rasul daripada kalangan diri kamu, maksudnya daripada golongan manusia, yang sifatnya azizun alaihi ma anittum, yang sangat ambil berat, yang sangat bimbang, yang sangat prihatin dengan kamu umatnya. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, yang tamak haloba nak menyelamatkan kita daripada azab. Harisun alaihi ma'anitum, yang sangat loba untuk selamatkan kita daripada azab, tuan-tuan sekalian. Rasulullah SAW tidak akan reda umatnya dicampak dalam api neraka Allah. Sebab itulah, tuan-tuan sekalian, apa disebut, yang disebut syafaati, pertolongan aku lil kabair min ummati, bagi orang yang mengerjakan dosa-dosa besar bagi umat aku, tuan-tuan sekalian. Anak, jadi Nabi ni, tuan-tuan sekalian, harisun alaihi ma anitum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, makna dengan orang-orang yang beriman sangat lemah lembut, tuan-tuan sekalian. Bahkan bukan saja pada orang yang beriman, bahkan dengan orang kafir juga Nabi berlemah lembut, tuan-tuan sekalian. Anak, ada tak contoh, ada tak kisah, ada tak nas yang kita jadikan bagaimanakah lembutnya Rasulullah dengan orang kafir, dengan orang Islam? Dah tentu, tuan-tuan sekalian. Dan bahkan Nabi SAW tidak reda kita dimasukkan oleh Allah Ta'ala ke dalam api neraka, tuan-tuan sekalian. Satu kisah, satu pedoman, satu iktibar dalam cerita ni, tuan-tuan sekalian. Selepas Nabi wafat, Nabi SAW wafat, tuan-tuan sekalian, datang Sayyidina Abu Bakar kepada anaknya Aisyah, isteri Nabi SAW. Lalu bertanyalah Sayyidina Abu Bakar kepada anaknya Aisyah, ya Aisyah, apa yang Nabi buat?
sebelum dia meninggal dunia, apa yang Nabi selalu sangat buat? Maka tuan-tuan sekalian, Aisyah mengatakan, wahai bapakku, Rasulullah SAW selepas sembahyang subuh, zikir, baca Quran, dia akan balik ke rumahnya, dia akan buat roti, dia akan giling tepung dengan tangannya sendiri, dia akan membuat roti, akan bakar roti, 2-3 keping tuan-tuan sekalian, lalu dia bawa roti ini ke hujung jalan di bandar di Madinah tuan-tuan sekalian, ke hujung bandar sana, jalan sana, maka dia akan menyuapkan seorang pengemis perempuan yang buta, orang Yahudi yang menjadi pengemis tuan-tuan sekalian, disuap roti tersebut tiap-tiap pagi. Orang pengemis ini kenyang dengan roti yang disuap oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu tuan-tuan sekalian, bila Sayyidina Abu Bakar mendengar cerita ni, dia rasa gemar nak mencontohi Nabi SAW. Laqad kana fi Rasulullah uswatun hasanah, nak ditiru oleh Sayyidina Abu Bakar. Lalu esok paginya Sayyidina Abu Bakar pun balik ke rumahnya lepas solat subuh, lepas zikir dan baca Quran sedikit sebanyak tuan-tuan sekalian, maka dia pun buat roti. Dia pergilah hujung jalan tersebut, sedangkan sudah terputus bekalan roti kepada pengemis tersebut, sudah berhari-hari tuan-tuan sekalian putus bekalan roti tersebut. Lalu Abu Bakar pun sampai di hadapan pengemis tersebut, dia pun koyak rotinya, disuapkan ke dalam mulut pengemis tersebut tuan-tuan sekalian. Lalu bila masuk saja dalam mulut pengemis itu, mulut roti itu tuan-tuan sekalian, maka pengemis itu terus mengatakan, siapa kamu? Siapa engkau? Maka Sayyidina Abu Bakar mengatakan, akulah yang tiap-tiap pagi yang menyuap kamu. Jangan bohong, kata si pengemis. Orang yang suap aku sebelum ini menyuap aku dengan keadaan lemah lembut, tangannya sejuk, menyuap aku dalam keadaan lemah lembut. Roti yang dipotongnya pun kecil-kecil, disuap ke mulut aku. Tunggu aku kunyah dulu, telan dulu, baru dia suap yang baru. Sedangkan kamu, dahlah roti yang kamu suap aku besar-besar, lepas tu pula belum aku telan, engkau dah suap lagi, bagaimana aku nak telan yang seterusnya? Bukan kamu. Tuan-tuan tahu tak, pengemis ini tuan-tuan sekalian diberi hidayat oleh Allah Subhanahu wa taala selepas Rasulullah meninggal dunia, wafat tuan-tuan sekalian. Dalam cerita ni tuan-tuan sekalian, Rasulullah ketika menyuap pengemis ini tuan-tuan sekalian, pengemis tersebut tidak henti mulutnya mengatakan, halaka Muhammad, halaka Muhammad, halaka Muhammad, sampai kenyang tuan-tuan sekalian. Hanya kalimah yang keluar pada mulut perempuan Yahudi yang pengemis ini tuan-tuan sekalian, binasalah Muhammad, celakalah Muhammad, ini saja yang keluar pada mulutnya tuan-tuan sekalian. Adakah Rasulullah marah? Adakah Rasulullah besok, mampulah kau, aku tak nak suap dah? Ada Rasulullah kata macam tu? Rasulullah tetap istiqamah tuan-tuan sekalian. Kenapa? Sebab Rasulullah tahu orang yang disuap ni nak mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka bila Abu Bakar kata macam tu tuan-tuan sekalian, kamu tahu tak siapa yang suap kamu? Ialah kalau kamu kata pun aku bukan orangnya, maka tuan-tuan sekalian, kalau begitu siapakah aku? Siapakah yang suap kamu tiap-tiap pagi itu? Maka Abu Bakar bertanya kepada perempuan itu, aku tak tahu, tapi yang dia suap penuh dengan kasihan belah pada aku. Di pujuknya aku, senyum dia. Dia pujuknya, tiap kali suap di pujuknya aku. Maka tuan-tuan sekalian, kamu tahu siapa itu? Kata Sayyidina Abu Bakar. Maka perempuan itu kata, aku tak tahu. Maka Abu Bakar mengatakan, itulah Muhammad. Dengar saja perkataan Muhammad tuan-tuan sekalian. Terus perempuan itu menangis, bukaan syadidan, menangis dengan menangis yang bersangatan. Maka pada ketika itu di hadapan Sayyidina Abu Bakar, dia mengucapkan syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa annahu rasulullah. Berapa ramai tuan-tuan sekalian yang masuk Islam, yang menerima hidayat daripada Allah Subhanahu wa taala dengan kelembutan Nabi, dengan kasih sayang Rasulullah.
Allahu Akbar. Kalaulah akhlak Rasulullah berada di tiap diri orang Islam, maka sudah tentu tuan-tuan sekalian, Islam tidak dipandang hina, Islam tidak dipandang remeh dan sebagainya tuan-tuan sekalian. Cinta Rasulullah kepada umatnya tuan-tuan sekalian, bila sebut umat, biasanya tuan-tuan sekalian, orang akan menyebut umat Rasulullah ni adalah orang Islam semata-mata, orang yang beriman semata-mata yang disebut umat Muhammad. Tapi guru kami tuan-tuan sekalian, dia menyebut bahawasanya umat Muhammad ini adalah selepas turunnya ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, dengan makna selepas Rasulullah rasmi ditabalkan menjadi Rasul, maka orang, manusia, jin yang hidup selepas daripada surah Iqra itu diturunkan tuan-tuan sekalian, wa imma kafir wa imma dia beriman, maka semua dinamakan umat Muhammad. Semua kita dinamakan umat Muhammad. Wa imma dia kafir, wa imma dia beriman, wa imma dia maksiat, wa imma dia ibadat, anak jin dan manusia, maka semua dijadikan umat Muhammad. Cuma perbezaannya tuan-tuan sekalian ialah bila kita yang sudah menerima agama, menerima iman, menerima Islam, maka dinamakan ummatul ijabah, umat yang telah diijabkan, mana yang diterima agama, diterima Islam, iman tuan-tuan sekalian. Kalau umat yang belum Islam dinamakan ummatud dakwah, dinamakan ummatud dakwah, iaitu umat yang akan didakwah, yang patut didakwahkan tuan-tuan sekalian. Dengan para sahabat radhiyallahu anhum di beranda Masjid Nabawi itu di Madinah. Sembang tuan-tuan sekalian, berbual, anak tiba-tiba lalu jenazah orang Yahudi. Rasulullah bangun tuan-tuan sekalian, anak tunduk Rasulullah sambil menitiskan air mata. Lalu tuan-tuan sekalian, sahabat heran tengok Rasulullah, kenapa perlu berdiri dan kenapa perlu menangis atas jenazah orang Yahudi. Lalu sahabat tanya, kau tak silap saya tanya ni Umar. Sayyidina Umar bertanya Rasulullah, ya Rasulullah, kenapa kamu berdiri Rasulullah dan kenapa kamu menangis Rasulullah? Kamu tahu tak itu siapa jenazah siapa Rasulullah? Lalu Nabi mengatakan, ya, aku tahu itu jenazah Yahudi. Sahabat tanya, kenapa engkau berdiri Rasulullah? Kenapa kau menangis? Engkau menghormati jenazah Yahudi? Ya, kata Rasulullah, kata, anak, aku menghormati jenazah Yahudi ini dan aku bimbang, aku takut, aku akan disoal oleh Allah SWT dengan tidak menyampaikan agama kepada Yahudi tersebut, dan aku takut, aku khawatir aku akan ditanya, kenapa engkau tak menyampaikan wahai Muhammad, sedangkan Nabi dah sampaikan tentang itu pun Nabi masih lagi dalam keadaan bimbang tuan-tuan sekalian, dengan mengatakan, aku takut tuan-tuan sekalian, orang ini akan mendakwa kepada aku dan aku gagal menyelamatkan satu jiwa yang dicampak dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Itu tuan-tuan sekalian, di atas muka bumi ini sekarang Rasulullah sudah tidak wujud zahir, intiqal alam, sudah berpindah daripada alam yang lain tuan-tuan sekalian, daripada muka bumi ini kepada alam barzah. Di alam barzah juga tuan-tuan sekalian, Nabi SAW minta ampun tuan-tuan sekalian, Nabi SAW masih lagi mengharapkan kita memandang kepada kita tuan-tuan sekalian. Dalam satu hadis Nabi ditanya oleh sahabat,
Limadza tasumu yaumal itsnin ya Rasulullah? Kenapa engkau berpuasa pada hari Isnin ya Rasulullah? Maka Rasulullah mengatakan, wulidtu fihi, aku dilahirkan pada hari tersebut, yakni hari Isnin. Aku sambut hari keputeraan aku dengan berpuasa, tuan-tuan sekalian. Jadi bermakna menyambut hari keputeraan baginda ini Nabi juga buat, Nabi juga lakukan, cuma caranya berbeza, tuan-tuan sekalian. Kemudian dia tanya kepada Nabi SAW, ditanya kepada dia, limadza tasumu yaumal khamis ya Rasulullah? Kenapa engkau puasa pula pada hari Khamis ya Rasulullah? Nabi menjawab, tu'radu alayya a'mala ummati yaumal khamis. Aku diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Aku dibukakan hijab oleh Allah taala melihat segala amalan-amalan umat aku pada hari Khamis. Bermakna tuan-tuan sekalian, tiap-tiap hari Khamis segala amalan-amalan kita tidak ketinggalan. Ada hadis menyebutkan, tuan-tuan sekalian, Nabi sangat mengenali umatnya lebih daripada seorang ibu mengenal anaknya, lebih daripada seorang bapa mengenal anaknya, tuan-tuan sekalian. Nabi kenal tiap-tiap daripada kita umatnya, tuan-tuan sekalian. Bahkan tuan-tuan sekalian, bermakna apabila Rasulullah dibukakan hijab, diberi oleh Allah Ta'ala melihat segala amalan-amalan umat ini, tuan-tuan sekalian, bermakna dokumen perjalanan kita kepada Allah Ta'ala sudah awal-awal diketahui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak keterlaluan, tuan-tuan sekalian, bahkan Nabi juga sudah tahu, tuan-tuan sekalian, siapa daripada umatnya yang bakal menghuni syurga dan sebaliknya, tuan-tuan sekalian. Maka ini bila berlaku macam tu, maka tuan-tuan sekalian, Nabi mengatakan in kana a'maluhum, ataupun ada satu riwayat mengatakan in kana khairan, jika adalah amalan-amalan umat aku tu khair, baik, fahamidullah, aku memuji Allah Subhanahu wa taala. Maknanya tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala dipuji oleh Rasulullah dengan sebab kita melakukan kebaikan. Jangan pandang kebaikan itu datang daripada kita, bahkan pandanglah kebaikan ibadat yang kita buat datang daripada iradat Allah Subhanahu wa taala dengan taufik dan hidayahnya, tuan-tuan sekalian. Maka tuan-tuan sekalian, Nabi puji Allah Subhanahu wa taala. Tapi bagaimanakah tuan-tuan sekalian kalaulah amalan umat tu jahat, wa in kana syarran, dan jika dah adalah amalan itu jahat, amalan umat dia yang jahat, seperti zaman sekarang ini, tuan-tuan sekalian, banyak sangat umat-umat yang melakukan kejahatan, maksiat dan sebagainya, tuan-tuan sekalian. Maka Nabi mengatakan, wastaghfirullah, aku pohon keampunan kepada Allah Ta'ala atas kesalahan umat aku. Inilah tuan-tuan sekalian, wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Kalau salah ayat itu tolong betulkan. Wa in kana Allah, bukan, wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Dan Allah Ta'ala tidak mengazab kamu dan tidak mengazab umat kamu, wahai Muhammad, kalau kamu ada di kalangan mereka, tuan-tuan sekalian. Kalau Muhammad ada di kalangan mereka, maka Allah takkan mengazab kita, tuan-tuan sekalian. Sekarang ayat Quran tadi, hadis tadi, tuan-tuan sekalian, yang disebut wastaghfirullah, sampai sekarang, tuan-tuan sekalian, Nabi di alam barzah nampak umatnya melakukan kejahatan, diampun, tuan-tuan sekalian. Bagaimana kita nak balas jasa Rasulullah untuk mengelakkan azab ini, tuan-tuan sekalian? Maka ayat Al-Quran tadi, Allah tidak mengazab umatmu, tak mengazab mereka, ini umat, wa anta fihim, padahal engkau ya Muhammad berada di kalangan mereka. Maknanya, tuan-tuan sekalian, kita takkan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala kalau dalam hati kita sentiasa mencintai
Rasulullah. Maka tuan-tuan sekalian, kalau Muhammad ada di kalangan kita, kalau sahabat, untunglah mereka, sebab Muhammad masa hidup pun di kalangan mereka, sudah meninggal pun di kalangan mereka. Tapi kita tuan-tuan sekalian jauh daripada Rasulullah pada zahirnya, tetapi nak mendekatkan diri kita dengan Nabi SAW agar kita tidak diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka mari sama-sama kita beramal dengan sunnah Rasulullah. Bagaimana tuan-tuan sekalian yang disebut oleh Nabi SAW, man ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa yang cinta dengan sunnah aku, maka dia sudah mencintai aku, dan barang siapa mencintai aku, maka adalah aku bersama-samanya di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tuan-tuan sekalian, di antara tanda yang tanda yang kita mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah kita tuan-tuan sekalian mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi di Darul Mustafa Yaman, tuan-tuan sekalian, di Hadramaut, dah kita dah malam tapi mereka masih siang, mereka melakukan Maulidil Akbar di sana, maulid besar tuan-tuan sekalian. Habib Umar berpesan kepada anak muridnya, tazid sunanin Nabi, tambahilah kamu dalam hidup kamu sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tazid imanan, akan bertambahlah iman kamu. Bila bertambah iman, tazid ma'rifatan, akan bertambahlah makrifat kamu, kata Habib Umar. Maka tuan-tuan sekalian, tanda kita mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mari kita ikut sunnah Rasulullah. Kalau saya nak bahaskan sunnah ni lagi tuan-tuan sekalian, nak panjang lebar, tapi cukup saya sebut sunnah ni jangan disempitkan skopnya, jangan disempitkan perbahasannya. Sunnah ni tuan-tuan sekalian adalah perjalanan hidup Rasulullah. Solat maghrib yang kita buat tadi, sunnah tak? Puasa bulan Ramadan, sunnah tak? Sunnah. Jangan pandang sunnah tu hanya janggut, hanya pakai serban, hanya pakai jubah, hanya letak kain syal di bahu, itu sunnah. Tapi sunat tuan-tuan sekalian, hukumnya sunat, bukan itu satu benda yang kita sebut sebagai sunnah ni hanya itu saja. Bukan. Bahkan tuan-tuan sekalian, sunnah dalam skop yang besar adalah apa yang Nabi suruh, apa yang Nabi larang, bahkan apa yang Nabi sudah tetapkan hukumnya, maka itu adalah sunnah tuan-tuan sekalian. Dan bagi saya tuan-tuan sekalian, sunnah yang paling besar yang kita nak kena buat pada zaman ni, minta ampun saya bercakap, tolong tuan-tuan sekalian, yang paling sunnah, yang paling besar kita nak buat hari ini adalah menuntut ilmu agama Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tuan-tuan sekalian, hari ini saya minta ampun, saya maaf, minta ampun, bukan saya nak mengangkat sendiri saya, tidak, tetapi tuan-tuan sekalian, sudah hampir 10 tahun lebih ataupun lebih dari 10 tahun tuan-tuan sekalian, saya sudah khasnya di sekitar Lembah Kelang, di Selangor tuan-tuan sekalian, saya dah masuk ke masjid, ke surau, ke pejabat, ke rumah dan sebagainya tuan-tuan sekalian, dah mengajar, dah baca kitab dan sebagainya tuan-tuan sekalian. Maka saya melihat masih lagi ramai umat Islam yang tidak selesai fardu ainnya dalam 3 ilmu ini tuan-tuan sekalian. Inilah yang menyebabkan umat Islam berpecah belah, sebab meninggalkan sunnah yang paling besar. Sunnah yang paling besar tuan-tuan sekalian. Apa kata dalam Quran? wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah, jangan kamu bercerai-berai.
Maksudnya, pegang dengan tali Allah, kita takkan bercerai-berai. Kalau kita bercerai-berai sekarang, bermakna apa tuan-tuan sekalian? Mafhum mukhalafahnya Ustaz? Mafhum mukhalafahnya tuan-tuan? Ialah kita tidak berpegang dengan tali yang dihulurkan oleh Allah. Berapa tali yang kita nak pegang? Berapa tali yang Tuhan hulurkan kepada kita tuan-tuan sekalian, yang kita nak bergantung? Baru kita tak berpecah belah. Ini tuan-tuan sekalian, itu disebut sebagai iman, Islam dan ihsan. Tiga inilah tuan-tuan sekalian, iman, Islam dan ihsan. Di mana kita nak dapat perbahasan berkenaan dengan iman? Ada dalam ilmu tauhid, ada dalam ilmu awwaluddin ma'rifatullah. Sebab tu hari ni minta maaf saya berkata tuan-tuan sekalian, minta ampun saya bercakap, hari ni tuan-tuan sekalian, kalau datang satu akidah yang batil, mampu tak umat Islam hari ni nak menolak akidah yang batil itu tuan-tuan sekalian? Mampu tak kita nak menolaknya? Mampu tak kita nak mengatakan ini batil, ini tak benar ni? Sebab tu hari ni kalau ada orang kata Ar-Rahmanu ala arsyistawa, ada orang kata Tuhan bersilalan di atas arasy, kita pun mengaku. Sedangkan dalam ulama-ulama Imam Syafi'i juga sudah bahaskan ni tuan-tuan sekalian. Minta ampun saya bercakap ni. Nak menyebutkan man taqada annallaha jalisun fawqa arsy fahuwa kafir. Bukan nak mengkafirkan seseorang. Rasul diutuskan bukan nak mengkafirkan orang. Rasul diutuskan untuk mengislamkan orang. Bukan Rasul diutuskan untuk mengkafirkan orang. Tapi ini kita sebut tuan-tuan sekalian, kenapa hari ini ada umat Islam yang orang akidah yang batil pun dia pegang tuan-tuan sekalian? Sebab tidak ada ilmu tauhid awwaluddin ma'rifatullah. Ini yang kita tak ada. Ini perbahasan dia. Saya minta maaf tuan-tuan, saya tanya 3 soalan dalam satu masjid. Dalam masjid itu ada 100 orang lebih saya tanya. Saya bagi seorang satu kertas. Saya tanya 3 soalan je tuan-tuan sekalian. Saya bagi satu soalan, bagi kertas masing-masing. Tolong jawab. Tolong jawab. Ini saya kata, apa erti agama? Apa erti Islam? Dan apa erti iman? 3 ni saja tuan-tuan sekalian. 100 kertas yang saya dapat, jawapannya tuan-tuan sekalian, boleh buat kitab yang bercanggah-canggah pendapat ulama. Maknanya tuan-tuan sekalian, dalam 100 tu yang datangkan kertas kat saya, macam-macam jawapan yang tidak tepat dengan kehendak ilmu tauhid. Sedangkan tuan-tuan sekalian, awwaluddin ma'rifatullah, awal-awal agama tu mengenal Allah. Maknanya tuan-tuan sekalian, kalau orang tak kenal Allah, walaupun peringkat bawahan, jangan kita peringkat tinggi, maka tuan-tuan sekalian, tak ada agama di dalam dirinya. Sebab itulah Rasulullah tak mengatakan awwaluddin as-solah, ataupun awwaluddin as-saum, ataupun awwaluddin az-zakah atau ghairihi. Nabi tak kata macam tu. Dan yang kedua tuan-tuan sekalian, iaitu Islam. Apa dia nak dibahaskan di sini? Berkenaan dengan soal fiqh, soal solat, soal nak mengesahkan ibadat tuan-tuan sekalian. Dan dibimbangi tuan-tuan sekalian, pada hari ini ramai kita yang solat tapi tidak mampu nak membahaskan solat secara ilmiah. Bahkan tuan-tuan sekalian, saya tanya kadang-kadang bila saya mengajar tuan-tuan sekalian, saya tanya ini tuan-tuan sekalian, rukun di dalam niat ada rukun niat. Berapakah rukun niat? Qasad, ta'rat, ta'yin pun orang sekarang sudah tak tahu tuan-tuan sekalian.
Kalau solat pun sudah tidak sah tuan-tuan sekalian. Sebab itulah hari ini kita berpecah belah. Itu tak tanya lagi soal adab dan tasawuf, membersihkan hati. Masing-masing dalam hati ini tuan-tuan sekalian penuh dengan karat-karat mazmumah. Sebab itulah kita buka aib orang sana, kita kata dekat orang sana tuan-tuan sekalian, sedangkan dia juga mengucap syahadah. Pohon maaf, pohon ampun tuan-tuan sekalian. Mudah-mudahan Allah gerakkan cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana sudah sedia dalam hati kita cinta kepada Nabi tuan-tuan sekalian. Bahkan jangan dibahaskan soal hadis ummati tuan-tuan sekalian. Sebabnya tuan-tuan sekalian, patut yang kita nak bahaskan betapakah kita cinta kepada Rasulullah. Jangan dibahaskan cinta Rasulullah kepada umat. Wah, iman Nabi nak kata ummati ke tak kata apa tuan-tuan, sudah pasti Nabi sangat cinta kepada umatnya. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, lagi akan memberi kepadamu ya Muhammad sehingga kamu puas hati. Dan tiap-tiap Rasul, tiap-tiap Nabi ada disediakan oleh Allah SWT satu doa yang sangat makbul. Semua Nabi, semua Rasul sudah menggunakan doa yang diberi oleh Allah Ta'ala, yang telah dimakbulkan oleh Allah SWT. Lalu ditanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, adakah pada kamu doa yang telah dimakbulkan oleh Allah SWT? Ada, kata Rasulullah, tapi aku nak menyimpan doa ini sehingga di akhirat aku nak menyelamatkan semua umat aku, jangan dimasukkan ke dalam api neraka Allah SWT. Dalam satu kisah tuan-tuan sekalian, satu hadis yang panjang, saya cuba ringkaskan tuan-tuan sekalian, menyebutkan bahawasanya innallaha khalaqal manabira, sesungguhnya Allah Ta'ala menjadikan mimbar-mimbar min nurillah, daripada cahaya-cahaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala, li anbiyaihi wa li rasulihi. Allah Ta'ala buat mimbar, Allah Ta'ala buat manabir, mimbar-mimbar daripada cahaya yang bergemerlapan untuk nabinya, untuk rasulnya. Diperintahkan semua nabi, semua rasul duduk atas mimbar tersebut. Maka tuan-tuan sekalian, lalu Rasulullah mengatakan, illa ana, aku saja yang tak nak duduk. Nabi-nabi lain semua duduk. Nabi Nuh, Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Saleh, Nabi Harun, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, semua nabi-nabi duduk atas tu. Tapi Nabi mengatakan, illa ana, aku sahaja yang tak nak duduk. Maka sahabat tanya, limadza la tajlisu ya Rasulullah, kenapa engkau tak nak duduk Rasulullah, sedangkan itu makam kau, itu tempat tinggal engkau, kenapa tak nak duduk Rasulullah? Maka Rasulullah mengatakan, kalau aku duduk, kalau aku berada di mimbar itu, aku khawatir, aku takut jika sekiranya aku duduk situ, Allah Ta'ala terus hantar aku ke syurga. Sekiranya aku dah masuk dalam syurga, bagaimana aku nak keluar balik untuk mempedulikan umat aku yang akan dimasukkan oleh Allah Ta'ala ke dalam neraka. Sebab bila fasal qada, bila fasal masa ketika kita dihisap amalan kita, ada yang masuk syurga, ada yang masuk neraka tuan-tuan sekalian. Maka Nabi mengatakan, aku takkan masuk ke dalam syurga kecuali semua umat aku sudah dimasukkan ke dalam syurga oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka tuan-tuan sekalian, dalam satu hadis yang panjang juga menyebutkan, Nabi SAW sudah dah habis semuanya umatnya masuk dalam syurga, lalu Nabi baru dah masuk dalam syurga, baru Nabi nak bersenang-senang dalam syurga, nak merebahkan badannya tuan-tuan sekalian. Lalu datang Jibril alaihissalam, ya Muhammad, ada satu orang lagi umat kamu yang masih lagi berada dalam neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sekarang Muhammad, bantu dia. Muhammad Nabi kita tuan-tuan sekalian terus keluar daripada syurga, dipimpin oleh Jibril menuju kepada dalam neraka tuan-tuan sekalian. Terjun Nabi dalam neraka, lalu padam api neraka Allah SWT, dipimpin umatnya yang masih seorang lagi masuk dalam syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau begini jasa Rasulullah tidak redha kepada umatnya masuk dalam neraka Allah SWT, kenapa kita tak balas cinta Nabi SAW dengan mengamalkan sunnahnya, dengan meninggikan syariatnya, dengan meletakkan
Tidakkan syiar lebih daripada kehidupan kita tuan-tuan sekalian. Allahumma fir lana zunubana, Allahumma fir lana zunubana. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami ya Allah, ampunkan kesalahan kami ya Allah. Kami lupa dengan Nabi kami ya Allah, ya Rahman ya Rahim. Sedangkan Nabi sentiasa memandang kepada kami ya Allah. Syafaatkanlah kami ya Rasulullah, syafaatkan kami ya Nabi ya Allah. Ampunkan dosa seluruh umat Islam di atas muka bumi ini ya Allah, tidak kira di mana mereka berada ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, ya Zal Jalali wal Ikram, ya Ghafar. Ampunkan juga dosa ibu bapa kami ya Allah, ampunkan juga dosa mereka ya Allah. Tubuh badan mereka ya Allah yang telah lemah, yang telah tua, yang telah hancur tulang belulang mereka ya Allah dalam kubur ya Allah, tidak tahan menahan azab neraka-Mu ya Allah. Ampunkan dosa mereka ya Allah. Mereka juga insan biasa ya Allah, yang sering melakukan dosa dan maksiat ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, jangan Kau azab ibu bapa kami ya Allah dengan sebab kelalaian mereka mendidik kami ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, jangan Kau azab mereka ya Allah dengan sebab dosa kami ke atas mereka ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, pandanglah kepada anak-anak kami ya Allah, betapa susah kami mendidik mereka ya Allah. Jadikan anak-anak kami ya Allah penyejuk mata hati Nabi sallallahu alaihi wasallam, penyejuk mata hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadikan anak kami ya Allah penyebar agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, anak-anak kami juga insan biasa yang lemah ya Allah, yang sering melakukan kesilapan dan kesalahan ya Allah. Dengan rahmat-Mu ya Allah, ampunkan dosa anak-anak kami ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, ampunkan juga saudara mara kami, adik-beradik kami ya Allah. Ampunkan juga jiran tetangga kami, sahabat handai kami, anak-anak murid kami ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, ya Ghafar. Ampunkan juga seluruh pemimpin-pemimpin umat Islam. Satukan hati mereka ya Allah, satukan hati mereka ya Allah. Beri hidayah kepada mereka ya Allah, agar kami mendapat lindungan daripada arasy-Mu ya Allah, dengan rahmat-Mu ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, ya Zal Jalali wal Ikram, jangan Kau pecah belahkan kami lagi ya Allah. Satukan semua hati orang Islam ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, selamatkan kami dari fitnah dunia pada hari ini ya Allah. Selamatkan kami dari fitnah dunia pada hari ini ya Allah. Ya Zal Jalali wal Ikram, ya Ghaffar, ya Raza, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kuatkanlah kami ya Allah dalam mengamalkan sunnah-Mu ya Allah. Kuatkan kami ya Allah mengamalkan sunnah Rasul-Mu ya Allah. Kuatkan kami ya Allah untuk beramal dengan sunnah-Mu ya Allah, sunnah Rasul-Mu ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Iqdi hajatina ya Allah, tunaikan segala hajat-hajat kami ya Allah. Sama ada hajat di dunia ya Allah, apatah lagi hajat di akhirat ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, luaskanlah lubang kubur kami ya Allah seluas 70 hasta ya Allah. Ringankan lidah kami ya Allah menjawab soal munkar dan nakir ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, ya Allah, berilah suratan amalan kami di belah tangan kanan kami ya Allah. Jangan Kau beri dia suratan amalan kami ya Allah di belah tangan kiri kami ya Allah. Sekiranya ya Allah Engkau beri suratan amalan kami di belah tangan kiri kami ya Allah, maka jadilah kami golongan orang-orang yang rugi ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, ya Allah ya Allah, mohonlah syafaatkan kami dengan kebenarannya Rasulullah, dengan
dengan kebenarannya Muhammad Rasulullah. Ya Rahman Ya Rahim, lepaskanlah kaki kami meniti di atas titian siratal mustaqim ya Allah. Jangan kau jatuhkan kami di dalam api neraka jahanam ya Allah. Ya Rahman Ya Rahim, beri rezekilah olehmu ya Allah untuk kami meminum air di dalam telaga haudin Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kami teringin sangat ya Allah untuk meminum air di telaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam haudin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang meminum seteguk daripada air daripada haudin Nabi tidak akan dahaga selama-lamanya ya Allah. Ya Rahman Ya Rahim, nikmatilah kami dengan nikmat syurga-Mu ya Allah. Walaupun kami tidak layak untuk menerima syurga-Mu ya Allah, dengan maksiat yang kami lakukan ya Allah, dengan dosa yang kami lakukan ya Allah, tetapi kami sungguh insan yang lemah ya Allah, yang sering tergoda, yang sering terjatuh kepada maksiat kepada-Mu ya Allah. Mata kami mata yang maksiat, lidah kami lidah yang maksiat, telinga kami telinga yang maksiat, tangan kami tangan yang maksiat, perut kami perut yang maksiat, kemaluan kami kemaluan yang maksiat, kaki kami kaki yang maksiat. Ya Allah, ampunkan seluruh tubuh anggota kami ya Allah, agar kami dimasuki ke dalam syurga-Mu ya Allah. Ya Rahman Ya Rahim, pandanglah umat Muhammad ini dengan pandangan rahmat-Mu ya Allah. Kasihanilah umat Muhammad ya Allah yang berada di Malaysia ini ya Allah, yang berada di luar negara ya Allah. Lihatlah umat Muhammad yang berada di Syria ya Allah, mereka sedang kau uji ya Allah. Campakkan dalam mereka ya Allah iman yang kental ya Allah. Selamatkan kepada mereka, berilah pada mereka ya Allah semangat untuk mengamalkan Islam ya Allah. Kasihani mereka ya Allah yang telah menerima ujian daripada-Mu ya Allah. Begitu juga dengan umat manusia Islam di Mesir ya Allah, di Libya ya Allah, dan di negara-negara yang lain sedang bergolak ya Allah, di Fatani Darussalam ya Allah. Ya Rahman Ya Rahim, angkatkanlah azab di atas muka bumi ini ya Allah, yang Kau turunkan di atas umat Islam ya Allah. Kami tadah tangan kami ya Allah yang pernah bergelumang dengan noda dan dosa ini ya Allah. Pada malam ini ya Allah, kami merayu kepada-Mu ya Allah, kami merayu kepada-Mu ya Allah. Mari sama-sama kita mengucapkan ya Allah. Mari sama-sama kita mengucapkan ya Allah, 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 ya Allah. Dengarilah rintihan kami ini ya Allah, dengarlah permintaan kami ini ya Allah. Ya Rahman Ya Rahim, segeralah pertolongan-Mu ya Allah, segeralah pertolongan-Mu ya Allah, segeralah pertolongan-Mu ya Allah. Kami bimbang ya Allah, kami takut ya Allah, jika sekiranya pertolongan-Mu tidak datang kepada kami ya Allah, kami akan sesat ya Allah tanpa pertolongan-Mu ya Allah. Ya Rahman Ya Rahim, Ya Zal Jalali wal Ikram, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Mohon ampun atas kepanjangan saya berkata pada malam ini. InsyaAllah sama-samalah kita memohon agar segala amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekadar itu, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. khairil khalqi kullihim maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim.